ingxaki yam ndi-comfortable ngoku ndisebhedini. And ndiyakuthanda uba comfortable xa ndifuna uthetha nani, ingxaki nanimameli. Kodwa ama-2000 asiphathele i-freedom. Yeah, asiphathele i-freedom because nathi siye sathini sane-freedom of speech. Ngomlungu. Yeah. So asiphathele i-freedom of speech, asiphathele i-freedom, asahlukumezeki ngoku, asahlukumezeki ngoku. Ngoba you touch me, I get you arrested immediately. Ama-2000 awabethwa, nisoloko nikhompleyina oko nikhala, ama-2000 ayingobantwana. Kodwa indlela eni-free ngayo ngoku, into eniyipetsulayo kooma-social media, laa nto yazi uba ize nantoni nama-2000. Abantwana abahle shem, igeneration entle, igeneration e-intelligent. Niyathanda ubaleka neendaba ezintle kodwa kuthiwa ke inyani iyakrakra umthetho wayo. But them 2000s are beautiful and abantwana bayakhula. Heyi, kuthiwa una-5 wayeqonda hayi mani una-12, ngoku kuthiwa una-5. Kanti kwenzeka ntoni apha emhlabeni? Thina xa kuthiwa una-5 ubulingana ne-2000 elina-2. Iinto ziyatshintsha. Qha into enisoloko niyigadile yinto embi, aniyithethi into entle and abantwana bayafunda. Heyi, bayafunda. Yho. Sibona ngoku ii-matriculants ezithi xa zipasile zibuye zibuye no-level 7. Okay, kwakusithiwa ngoo-A kuma-80s, andiyazi. Kodwa zibuye noo-A abayi-7. Abuye urhulumente abathathe abafake emotweni bavele phezulu. Into esiyibona ngoma-2000 leyo. Sasiyazi thina? Sasiyazi? Uthi uphuma umatriculanta ufumane imoto, ulangazelelwe zibhasari, into eyayivela phi? Abantwana aba bayitshintshile kodwa impilo yethu, bayitshintshile. Heyi, bayitshintshile mani. Uba ndingabala kuseendaba zooma-free education. Abantwana ingxaki ba-here, balapha, bafunda mahala ngoku, balapha aba bantwana. Yho, hayi ingxaki yenu mani niyayibalekela nyhani, into esoloko nigxila kuyo uba ama-2000 aza and bayakhulelwa. Bakhulelwa but umntu afunde abe nematriki yakhe. Gqutsu isisu sibe ngaka, afunde abuye nematriki yakhe, ahambe ayongena eyunivesithi nabantwana bakhe abayi-4. Athi xa ephuma egqibe eyunivesithi ephuma needigree yakhe baza nee-PhDs. Xa ephuma needigree axoxe abantwana bakhe abayi-4 ababeke apha emagxeni boyi-4. Wenzeni? Ufundile. Hayi mani, yho, ama-2000 hayi. Andifuni nova ngama-2000. Hayi, yha, ama-90s afeylwa ngama-80s. Hayi, andiyazi indaba yama-80s mani, nibatsha but yho, hayi. Yabona laa mculo kamaskandi lo ebesithi ama-80s folk? Hayi, andiyazi uba ndifuna uthini ngaye but hayi ama-80s yho nifeyile nina, nifeyile. Andiyazi ingxaki yenu ibe phi, andiyazi uba isikhongwane senu sendawoni.